Te ehón to macállah, tabarakallah, hók hotá hoór hoódde óile 20-25 lak manúic 2017-or age dec bidecór mazé 20-30-cán decór mazé asé hoódde, hítarar nozoródde zetaráttu gairot asé, zetaráttu decólla ador muhábbot asé, hítarar nozoródde 12 lak asé de, 14 lak asé de, híyanor mazé. Te ehón nozor zetót híyanot ehón goloti, sóiyi, kamiyabir kodom, nakamiyabir, borbadir ekkán kodom, iín bekkún híkka dahá zabo. Te hé hísabe sóiyi óile ehónor hálotor mazé yó duniyaittún magi louk, yá hañdi louk, yá nize mehénnot gorí louk, hók, azazi no. Ruáingga koume azazi faibo hoódde yían namumkin ói no fare. Kiyólla, ze ziyánor mazé asó híyanottún suk háçiyaré, Allar mootor hoboror uzu báf diyaré, Allar hók de, Allah hók de híyan. Allaye hon hálotor mazé uggúa mozlum hoóde híbar bútore mozlumiyot hoddúr táka fore, zalimot, zalim ókkol añárar hoddúr óigiyoi goi de. Iínoré zodi báferen hoódde óile dahá zaibo to hók hotá, bekkúne ki báfi no faribó né? Allaye ókkol ziyán diyé, híyan loiyaré kessú faida goríbolla akératot yá duniyait. Duniyair mazé nosolor faida goríbolla, duniyaittún akérator toiyari goríbolla, héndilla Allaye ókkol yían diyé de, yían loi hín gorá za. Te ehón nosololla hoddúr báfa sinta ór, Arkanor zobinottú híjorot óiye de zobin híyanot. Híyan bekkúne dekóra. Hér bútore ziín Bangladecór zobinor mazé kidnap ókkolor, ziín burai ókkolor, hín bekkún ziín obuz manúic asé hítarar dara noór, ziín buzór manúic asé hítarar dara ór híyan. Ziín moloi hoó, mastor hoó. Moloi hoó, mastor hoó, kemor mazi hoó, sab koijja hoó, sodor hoó, baade organization hoó, iín tarár torfóttun mamela, iín kidnap wagaira, bolotkar, baade zulumor cikar, beçi haçer, beça haçer, ei sei iín bekkún héça hottí ór. Kiyólla héça hottí ór hén hoódde óile Bangladecór zobin híyan óiye de sádin zobin, sádin zobin híyan. Híyanor mazé Ruáingga koumoré Borma zalem hókumotor de Mogor zulumor cikaror hén hoiyaré híyanolla buli hoi taráre assóro híyan diyé. Hén hoódde óile Bangladecór zobinor mazé koumor ducmon koum boinné de híyanor mazé hítara ekkán protibad gorí faittó. Protibad híyan Bangladec sorkare ki tarálla buli aró boi táikke né, híyan bisar goríbolla, lekin tarattú uggúa komiti banai faittó. Komiti añárar Arkanor zobinor mazé edún zulum ottisar Mogor zalemor agor októt mazé eri zalem sorkaror átor mazé pawar táki baade uddúa Ruáingga koumoré edún zulum, koumoré koume edún zulum gorí no fare, dhahait boni no fare, sukka boni no fare, bodmaic boni no fare, katel boni no fare, no fare. Híyan zobin honnán, híyanor mazé uitar pawar, zalemor pawar accíl de zobin híyan. Ehón Bangladecór zobinor mazé aiyaré añára Ruáingga koumottú hétor mazé cómot accíl. Bangladecór zobinor mazé ze ze kemot óibo goi, Ruáingga koumor ziín moloi buli hoó, darir mazé rong tong diyaré baade hádis ókkol hoó diya, nosiyot ókkol goródde, hítara kidnap bon gorí faittó. Ziín mastor buli hoór, ziíne mastor ókkole 1000, 2000 loiliyaré bana dánda cúru goijjé, tará yó saitó buli hoó de kidnap wagaira ziyán asé híyan bon gorí faittó. Ehón óiye de añára Ruáingga koumor nozor, Ruáingga koumor serak, Islamor serak hén hoilé mana za, ziín ulama ókkol, hókkani ulama ekram ziín asé hín. Ruáingga koumor ulamar nam diyaré hítara dándat fori giyé goi madrasa loi. Ziín mastor buli hoór, youth fuain buli hoór, student fuain buli hoór, hítara dándat fori giyé goi, hítara ki loi UN-or ham gorá, yá hítara kessú private foraiyaré thiañ foicá hama, mastor, dhaktor, ei sei hítara bekkún dándat fori giyé goi. Ziín decór mazé ek dana saf goillé soli faittó, hítara sodor boni giyé goi. Ziín tabbe accíl, hítara yaba tabletot fori giyé goi. Te hé halotor mazé ek ek zonor ek ek dánda ói giyé goi. Arkanor zobinor báfa sintar mazé asé de céraf gorib maincór fuain. Ziín ailla cáicca maincór fuain accíl, hítarattún háire de céng hoiyaré hítara mehénnot gorédde. Uin zetará saf koijja, sodor, yaba tabletor godfather, moloi, mastor, student, ei ín bekkúnottún becbak, becbakottún hítarattú decótte ador muhábbot aijja 9 bosór, 10 bosóror mazé uçí giyói halote dahá zar. Zodi uçí no zaitó buliyaré sádin zobinor mazé insáf gorí faittó, sádin zobinor mazé katel ókkol dafai faittó, sádin zobinor mazé kidnap ókkol zetará goré hítararé bon gorí faittó. Ín hone faittó de ulama ókkole, student fuainde, mastor ókkole, hítara duniyaire, kiyólla Bangladecór sorkare zodi, Bangladecór kessú focacone zodi híyanor mazé sáth der hoódde óile hóraf hamot, Bangladec sorkaror híyanor mazé awaz foóñsai faribó de héndilla, student fuain asé, mastor ókkol asé, héndilla murubbi ókkol asé, hítara foóñsai faitto, no foóñsar kiyá, tar dhandar mazé fori giyé goi de hotálla. Zodi Bangladec sorkare híyanor mazé zodi nozor no der hén hoódde óile fura duniyai nozor Ruáingar uore asé. Fura duniyai Ruáinga, Mog Bormar zalemor zulumottú basibálla Bangladecor zobin híyanor mazé aiccé, híyanor mazé hítara duniyai muúntu zodi insáf saito, hítara híyanor mazé insáf faito de héndilla acá boroca asé, mogor no gorér. No gorér kiyólla hoódde óile hár kiyé hére dhandat fori giyé goi. Hár kiyé hére bec bák mani 100-or mazé 70% hítara dhandat fori giyé goi. Ek ekzon ek ek dhilla dhandat. Ehón zodi Arkanor zobinolla bola zuri aré nafadi tanile no zaibo de héndilla manúic beci asé refugee mazé. Héndilla manúic uddá beci ói giyé goi kiyá? Zar bafdada gúra no sorer, hítara gúra sori farer de héndilla asé. Zar bafdada ki hoitam, ere añára bekkún Ruáinga koum. Hé halotor mazé. Te hotálla zin Bangladecor zobinor mazé refugee ziyán zobin asé, hijrotor zobin, híyanor mazé zin halot soler, Ruáinga koumor nosolor bóbiccát ziyán asé, híyan beci andár. Andár hén hoódde óile hán gane híyanor mazé thaim haçai guzori, ikká gorí, híkka gorí, ar híyanor mazé faida noór, ezon loi ezon hóraf ói ar honó faida noór. Mogor Ruáinga koume honó zodi Borma hókumotor zodi duniyaiye saf diyaré, Moge de honó dec loi no faribó, no faribó. Híyanor mazé maramari ówa tái zaibó de. Zodi Borma hókumote Ruáinga koumore ehónor halotor mazé, halotor buziyaré só. Ruáinga koumore zodi Borma zalem hókumote duniyai safot foriyaré zodi Arkanor zobinor mazé hók der hén hoódde óile hók híyan mozin soliyó no faribó. Arkanor zobinor mazé haçahari, maramari, dóradóri, zulum, ottisar, bolotkar hín obar ói zaibó de íba. Kiyá íba só Allaye akol diyé, báfiyaré só, buziyaré só, héndilla ói zaibó. Te hotálla, zin ehón 2017-or mazé hijrot óiye buli hoiyaré zin dhandat mazé fori giyé goi, Ruáinga koumor anewala nosolor nakamiyabi, tobahir sabab óibo de ítara. Zin 2017-or mazé aiccé, ehónor halotor mazé duniyai foilar 91 refugee, 77 refugee mazé duniyaire bisar di no fare, ehón duniyaire bisar di farer. Foilar duniyai andaká óiyar accíl, ehón duniyaiye dekér. Foilar duniyai Mog Borma zalem loi mukabala goríbolla héndilla rasta no accíl, ehón mukabala goríbolla héndilla rasta asé. Foila hók magibólla, cíni loibólla rasta no accíl, ehón híyan asé. Hín bekkúnore ek sáide eri baade, zar zar dhandat tete foriyaré, kessú iyanor ham gorér. Bekkún atáiyaré sai faribá, refugee mazé asó de báiyain, zin murubbi ókkol social media mazé asó, hítara gail dileyó faror. Iyanor ham gorédde híte koumor nam estemal gorédde. Mastor hoódde híbayó koumor nam estemal gorí koumottú faida tuledde. Moloi hoódde híbayó Allar waste buli hoiyaré híbayé nizor faida tuledde. Student buli hoódde hítaraiyó ódode koumolla ham gorér buli hoiyaré, Arkanor dorot asé buli hoiyaré, ódode hítaraiyó honnót fori giyé goi, dhandar mazé fori giyé goi, bekkún. Guccá no óiyo? Zodi sar hén hoódde óile, Bangladecor zobin híyanor mazé 2024-or mazé hítara ziyán mehénnot goijjé, mehénnot goillé 1 lak, hítara 18-19 kuthi manúicor mazé hítara 2 kuthiyé rastat no lame. Hítara 2 kuthiyé rastat no lame. Hítara ódode ziyán saiyé híyan hásil gorí faijjé. Híyan ki loiyaré? Eklas, gairot, imani jozba. Decór ador muhábbot, koumi ador muhábbot, híyan tákile bekkún gorí fare. Ehón de añárar koumor aijja itar fua, masum fua kidnap gorí aró loizargói, hailla uitar fua loizargói, aijja itare haçi felar, hailla uitare haçi felar. Híinore ki gorédde? Céraf bana bídiyo goríyaré fura duniyaire dahádde. Ruáingga koum endilla zalem, endilla nakis koum, hé hoiyaré céraf bana báiyor bídiyo báiye baár mikká saplai gorédde. Bítore, komitir bítore bisar goríbolla, komitir bítore híyan bon goríbolla, Ruáingga koumor bítore híyanore rukawot bonibólla, héndilla mehénnot honó kiyóttu nái. Aijja cúñço báiyor fua kidnap goríyaré loizargói, dhoóñr báiyottú nofurer. Enne cúñço boinor fua kidnap gorí loizargói, dhoóñr boinottú nofurer. Héndilla, hétolla Ruáingga koumor bóbiccát ziyán asé, nosolor, hé bicí andár. Ruáingga koume hók far hén hoódde óile hók híyan bicí din thiki nofaribóu. Arkanor zobinor mazé yattú aró hóraf óibo. Arkanor zobinor mazé Ruáingga koumore abbar wafes foóñsar hók loi hén hoódde óile yattú aró haçahaçi, maramari, kidnap wagaira, zulum, ottisar, bolotkar, ín yattú aró bura óibo. Hétolla Allah Rahman Rahime behétor zane de haré hotúnot hondilla goríyaré diya foribó de, sala foribó de yían Allah Rahman Rahime beéi zane. Hétolla Ruáingga koum imtihanor mazé. Imtihánor mazé de hísafe imtihánottu fas óibolla kucíc goillé, héen óile agottún imani gairot, koumor ador muhábbot, decór ador muhábbot, dini ador muhábbot, híin homse hom toiyar gorá foribó. Yádo macállah, tabarakallah, ek ekzon ek ek dhilla dandat mazé fori, céraf bana koumor namman estemal óiyaré zargói. Ótolla refugee mazé zetará asó, tuáñra nizeré nize báfi só de, 12 lak, 14 lak koumor bútottún duwá fua aiyaré zodi kidnap goríyaré loizaiyaré, masum híbaré, híbar bafmattú thiañ yó usól gorí baade, híbaré mari félai, híte arebbar refugee mazé arebbar aái farer en hoódde óile ajib, hín bicí báfa foredde hotá. Zodi gairot táito, zodi ze jozba loiyaré Arkanor zobinottú híjorotor nam ziyán diyaré faraiyó, híyan borabor tákita bóli yían ói nofaitto, héndilla ariya. Te hotá óilde naras taras noóiba.